الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin, Allahumma amin. Sebelumnya yang mengucap selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir batin kalau ada silap-silap yang sengaja ataupun tidak selama saya mengajar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita di bulan Ramadan dan menjaga kita selepas bulan Ramadan untuk semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kita sampai kepada ayat ke-28 surat Ar-Ra'd, ayat 28. 29 surat Ar-Ra'd. 28 sudah kan? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Karena 28 dan 29 ada kaitan, saya baca daripada 28 dulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Alladzina amanu wa 'amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل الله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Yaitu orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan mengingati Allah. Ingatlah hanya dengan mengingati Allah lah hati menjadi tentram. Orang yang beriman dan beramal saleh bagi mereka kebahagiaan dan tempat kembali yang baik. Demikianlah kami telah mengutusmu wahai Muhammad Rasulullah pada suatu umat yang sesungguhnya telah berlalu beberapa umat sebelumnya, supaya kamu membacakan kepada mereka Al-Quran yang kami wahyukan kepadamu, padahal mereka ingkar kepada Tuhan yang Maha Pemurah. Katakanlah, Dialah Tuhanku, tidak ada Tuhan selain Dia. Hanya kepadanya aku bertawakal dan hanya kepadanya aku bertaubat. Dan sekiranya ada sesuatu bacaan atau kitab suci yang dengan bacaan itu gunung ganang bergoncang atau bumi jadi terbelah atau orang yang mati dapat berbicara, itulah Al-Quran. Sebenarnya segala urusan itu adalah kepunyaan Allah. Maka tidakkah orang yang beriman mengetahui bahwasanya seandainya Allah menghendaki semua manusia beriman, tentu Allah memberi petunjuk kepada manusia semuanya. Dan orang kafir sentiasa ditimpa bencana disebabkan perbuatan mereka sendiri, atau bencana itu terjadi berdekatan tempat kediaman mereka, sehingga datanglah janji Allah, yakni hari kiamat. Sesungguhnya Allah tidak menyalahi
janjinya. Ayat masih menceritakan tentang sifat orang-orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ayat yang ke-27 Allah mensifatkan tentang orang yang diberi hidayah dan orang yang kembali kepada Allah. Dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innallaha yudhillu man yasha' wa yahdi ilaihi man anab." Katakanlah wahai Rasulullah Muhammad bahwasanya Allah menyesatkan sesiapa yang dikehendaki dan Allah memberi hidayah kepada sesiapa yang kembali kepada Allah. Allah berfirman dalam ayat ini menceritakan tentang hidayah datangnya daripada Allah, dan orang yang memilih kesesatan akan disesatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesiapa yang diberi hidayah oleh Allah, tiada sesiapa yang mampu menyesatkan. Dan sesiapa yang memilih kesesatan dan disesatkan oleh Allah, maka tiada sesiapa pun yang mampu memberi hidayah. Dengan demikian kita memahami bahwasanya seseorang itu diberi pilihan oleh Allah untuk memilih sesat atau memilih hidayah. Akan tetapi di dalam memilih hidayah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan pemberian hidayah. Orang yang memilih kesesatan, Allah menjanjikan juga untuk disesatkan. Dalam hal ini bukan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan fulan itu sesat, tidak. Tetapi orang yang memilih kesesatan akan disesatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man yudlilillah, qul innallaha yudillu man yasha. Allah akan menyesatkan sesiapa yang dikehendaki. Maksudnya, orang yang memilih kesesatan, baik itu dengan maksiatnya, baik dengan menyembah kepada berhala atau selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan pilihannya sendiri, maka di sini dia akan disesatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pilihannya sendiri. Dan orang yang memilih faktor atau sebab untuk mendapatkan hidayah, maka di situ juga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan hidayah. Siapa orang yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sifat pertamanya adalah alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Orang yang diberi hidayah adalah orang-orang yang beriman karena hidayah imannya. Tanda seseorang itu mendapatkan hidayah iman, tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Hatinya tenang dengan mengingati Allah. Oleh karena iman itu adalah sifat kepada hati, maka orang yang beriman mesti ada tanda kepadanya, yaitu bila mana berzikir kepada Allah hatinya tentram dan hatinya tenang. Akan tetapi bila mana orang mengaku beriman, akan tetapi ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mendapati ketenangan, maka perlu untuk diperbetulkan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladzina amanu, orang-orang beriman, wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, dan akan tenang tentram hatinya ketika berzikir kepada Allah. Iman dengan zikir dikaitkan oleh Allah pada ayat ini, yakni tanda orang yang beriman hatinya tenang ketika berzikir kepada Allah. Bagaimana seseorang boleh mendapati ketenangan di dalam berzikir? Zikir merangkumi kepada pelbagai macam jenis ibadah. Ianya tidak terhad kepada zikir, tasbih, tahmid, tahlil, dan takbir, walaupun itu bahagian daripada zikir. Quran bahagian daripada zikir, salat bahagian daripada zikir. Allah berfirman dalam Al-Quran memberitahukan kalau salat itu adalah zikir. Allah berfirman, aqimis salata lidzikri. Tunaikan salat untuk ingat aku. Diikat salat dengan zikir. Adapun Quran
Itu bahagian daripada zikir dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya kami Allah yang menurunkan zikir. Zikir yang dimaksudkan di sini adalah Al-Quran, dan kami juga yang menjaga. Allah mendefinisikan zikir yang dimaksudkan adalah Al-Quran Al-Karim. Zikir juga ilmu itu juga adalah zikir. Sehingga orang yang mencari ilmu maka dia juga berzikir. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kamu kepada ahli zikir, maksudnya ahli ilmu, orang yang berilmu. Karena ilmu itu zikir, maka Allah menamakan para ulama dalam Quran dengan ahli zikir, yaitu ahli ilmu, karena ilmu itu bahagian daripada zikir. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menamakan majlis ilmu itu sebagai majlis zikir. Dalam hadis Nabi, beliau bersabda, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Bila mana kamu melintasi taman syurga, hendaklah kamu menghampirinya dan mengambil manfaat daripadanya. Mereka bertanya, apa itu taman syurga? Nabi menjawab, hilaqul dzikri atau hilaqul ilmi, halaqah zikir atau halaqah ilmu. Majlis yang di dalamnya ada ilmu, majlis yang di dalamnya ada zikir, majlis yang di dalamnya ada salawat, majlis yang di dalamnya ada Quran, majlis yang di situ ada salat, maka kesemuanya itu adalah majlis zikir. Dengan demikian, orang yang beriman mesti mendapati ketenangan ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, baik ketika berzikir tasbih, tahmid dan tahlil, baik ketika melakukan salat, baik ketika hadir majelis ilmu, baik ketika membaca Al-Quranul Karim, maka akan didapati pada hati dan jiwanya ketenangan. Karena Allah mensifatkan dengan berzikir hati akan tenang. Oleh sebab itu perlu kita untuk menyempurnakan dan melengkapkan zikir kita, baik melalui tasbih dan tahmid ataupun zikir yang lain. Carilah nilai ketenangan ketika kita berzikir. Adakah kita dapat rasa tenang ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya memahami dan merealisasikan firman Allah yang Allah berfirman, orang yang berzikir hati akan tenang. Kita berzikir, adakah hati kita tenang ketika berzikir atau tidak? Itu yang perlu untuk kita cari ketika kita berzikir kepada Allah. Asbab untuk kita dapat tenang ketika berzikir kepada Allah, yang paling penting adalah memahami makna zikir yang kita berzikir. Kalau itu Qur'annya, kita pahami maknanya. Kalau itu tasbih, tahmid, tahlilnya, kita pahami maknanya. Sehingga ketika berzikir, kita memahami makna yang kita baca. Memahami zikir ketika kita berzikir akan menjadi sebab ketenangan yang kita dapat ketika berzikir. Yang kedua, asbab untuk kita dapat tenang berzikir, meyakini kalau kita sedang bersama dengan zat yang kita sedang sebut namanya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana kita bersama dengan yang maha besar, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika kita berzikir, kita adalah orang yang paling aman dan paling tenang dan paling tentram, disebabkan kita sedang bersama dengan yang maha tentram, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah satu nama Allah Al-Latif, yang maha melembutkan. Maka kita bila mana berzikir, duduk bersama dengan yang maha melembutkan. Kata Allah dalam hadits qudsi, ana jalisu man dzakarani, saya bersama dengan orang yang menyebut nama saya. Ini dalam hadis qudsi, Allah berfirman, memberitahukan saya bersama dengan orang yang berzikir menyebut nama saya. Kenapa Allah mengisytiharkan kebersamaannya bersama dengan orang yang berzikir? Bukankah Allah bersama dengan semua makhluknya? Bukankah Allah bersama dengan semua ciptaannya? Ya, Allah bersama dengan semua ciptaannya. Bukankah dalam Al-Quran Allah berfirman,
walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami Allah yang ciptakan manusia, dan kami itu tahu apa yang terlintas dalam hati manusia, dan kami dekat dengan manusia, lebih dekat daripada urat yang ada pada leher manusia. Artinya Allah bersama dengan semua makhluknya. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum. Tidak ada 3 orang yang bercakap senyap-senyap kecuali yang keempat adalah Allah. Tidak ada orang yang bercakap senyap-senyap 5 orang melainkan yang keenam adalah Allah. Kurang daripada itu, lebih daripada itu, Allah bersama dengan mereka. Secara mutlak Allah bersama dengan semua makhluknya, dalam arti kebersamaan di sini dipantau, diawasi, dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kebersamaan Allah bersama dengan orang yang berzikir berbeza dengan kebersamaan Allah dengan semua makhluknya. Dengan semua makhluk Allah memantau dan melihat, menyaksikan semua yang diperbuat oleh hambanya. Tapi bersama dengan orang yang berzikir adalah ingin memberikan kelembutan dan kebersamaan dalam sifat ketentraman, bila mana seseorang menghadirkan dirinya ketika berzikir, kalau dirinya sedang merasakan kelembutan daripada yang maha lembut, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab untuk kita mendapatkan ketentraman di dalam berzikir, rasakan apa yang sedang kita lakukan pada zikir itu. Kalau Allah sedang bersama dengan kita dengan rahmatnya, maka kita akan menghayati dan juga akan mendapatkan sentuhan daripada zikir tersebut, sehingga hati tentram. Sebab-sebab yang lain adalah yang bersifat adab, seperti dalam keadaan wudu, seperti menghadap kiblat, seperti suasana itu dalam keadaan hening, di tempat yang elok. Jangan berzikir di shopping mall atau shopping kompleks, tak boleh, kita nak fokus dan tenang sebab keadaan tak selesa, atau di tempat yang bising, maka kita pun tidak dapat fokus untuk berzikir kepada Allah. Dan usahakan ketika berzikir tidak ada sebab yang mengganggu kepada kita, baik itu handphone ke, atau televisi ke, atau apa yang sedang mengganggu. Tapi cari suasana yang hening, waktu yang sesuai, yang mood lagi baik, yakni tidak lagi menghadapi satu masalah besar. Maka disitulah kita akan mendapatkan ketenangan dan ketentraman ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kemudian Allah mensifatkan tentang orang-orang yang kembali kepada Allah, yaitu orang yang beriman dan hatinya tenang ketika berzikir. Kemudian orang beriman itu adalah alladzina amanu wa amilus solihati tuba lahum wa husnu ma'ab, dan orang-orang yang beriman dan beramal soleh akan mendapatkan tuba. Apakah tuba itu? Tuba adalah salah satu pokok di surga, namanya tuba. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam diriwayatkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri, katanya, inna fil jannati syajaratun yasirur rakibul jawadul mudmirus syari' mi'ata amin ma yagata'uha. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya di surga ini ada pokok. Pokok itu maksudnya ada pokok tuba. Kalau orang berjalan di bawah naungan pokok yang rindang itu, yakni pokok tuba di surga itu, dia rindang pokoknya, daunnya. Kalau orang lalu di bawahnya dengan menaiki kuda yang laju langkahnya, yakni dia punya speed laju, selama 100 tahun belum lagi dapat melepasi rindangnya pokok dalam surga. 100 tahun. Kita punya umur berapa? Kita punya umur di dunia tak sampai 100 tahun. Kalaupun ada pun sikit yang ada umur lebih sampai 100 tahun. Ini baru satu pokok di surga, dia punya rindangnya daun itu, bukan jalan kaki lagi nih, naik kuda. Kudanya pun laju. Itu pun selama 100 tahun belum melepasi kepada rindangnya
pokok tersebut. Lihat kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang syurga, ma la 'ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nikmat surga itu tak pernah ada mata sesiapapun yang memandang. yakni sebanyak mana mata memandang keindahan, indahnya surga jauh daripada segala apa yang indah di atas muka bumi ini. Wala udhunun sami'at, tidak pernah didengar oleh telinga, wala khatara ala qalbi bashar, dan tidak pernah terlintas pun pada hati manusia tentang keindahannya di luar apa yang dibayangkan oleh manusia. Lihat kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, fala ta'lamu nafsum fala ta'lamu ma dalam surat Sajdah, ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Dalam surat As-Sajdah, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum, tak seorang pun daripada mereka yang tahu apa yang disembunyikan oleh Allah daripada keindahan syurga, daripada indahnya segala keindahan yang ada di dalamnya. Tak seorang pun yang tahu tentang keindahan syurga. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat, lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala membuka hijab kepada Nabi sehingga Nabi melihat, menyaksikan syurga. Sehingga Nabi SAW maju ke hadapan, yakni bergerak maju ke hadapan, dan tangannya itu bergerak seakan-akan ingin memungut sesuatu. Pada masa yang sama, setelah itu Nabi berundur ke belakang sehingga badan Nabi menghampiri kepada saf makmum yang pertama, sehingga makmum yang pertama pun berundur ke belakang karena melihat Nabi berundur, mungkin ada sesuatu yang terjadi kepada Nabi, maka mereka pun berundur. Kemudian Nabi maju ke tempatnya dan menyambung salatnya. Setelah selesai daripada itu, baginda Rasulullah menceritakan, dibukakan kepada saya sebentar tadi surga dan saya melihat keindahannya. Maka yakni Nabi menjelaskan ketika menghulurkan tangannya untuk memungut sesuatu, ditunjukkan satu buah di surga itu yang ingin diambil oleh Nabi dan ingin ditunjukkan kepada para sahabat, yang kalau buah itu ketika itu diambil dan ditunjukkan tak akan habis selama-lamanya. Karena dalam surga tak akan ada yang habis. Dalam riwayat, kalau orang menginginkan sesuatu, kalau ingin makan makanan, daripada lezatnya makanan burung atau apa yang dinampak di surga, akan dihidangkan dengan segera, dan setelah dimakan dia boleh terbang balik. Yani tak ada yang mati dalam surga, tak ada dapur, tak ada bilik air. Subhanallah, digambarkan oleh Allah tentang kenikmatan surga amat luar biasa. Tapi hanya perlu sabar 60-70 tahun di dunia, itu saja yang diminta, tak lebih daripada itu. Diminta untuk sabar, diminta untuk beriman, diminta untuk berserah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk apa kisah di dalam Al-Quranul Karim diceritakan tentang keindahan surga, tentang minumannya, tentang makanannya? Dalam surat Waqiah diceritakan tentang keindahan surga, dalam surat Ar-Rahman diceritakan tentang keindahan surga, dalam surat Al-Waqiah diceritakan keindahan surga, dibagi tahu surga dengan pintunya, dibagi tahu buahnya, dibagi tahu istananya, dibagi tahu macam-macam. Untuk apa? Bahkan Allah memberitahukan, kamu tak akan dapat membayangkan keindahan surga. Untuk apa? Supaya kita terpanggil, supaya kita menjadikan apa yang disediakan di sana, di situ oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi tujuan utama, dengan kita sedikit mengorbankan apa yang ada di dunia ini. Yang mahu untuk dapat satu hasil yang besar perlu mengorbankan yang kecil. Mesti ada yang dikorbankan. Faham dong? Kalau salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir peperangan bersama dengan Rasulullah
Saya ingat dalam peperangan Badar masa itu. Kemudian kata baginda Rasulullah bersabda, siapa yang maju dalam peperangan ini, yakni ikhlas karena Allah dan tidak lari, maka dia akan mendapatkan surga. Sahabat itu sedang memegang korma, nak makan beberapa biji korma. Kata baginda Rasulullah ketika bersabda demikian, sahabat itu pun mendengar tapi ingin memastikan apa yang didengar itu betul atau tidak. Wahai Rasulullah, apa kamu cakap tadi? Diulang balik oleh Nabi, siapa yang maju dalam peperangan ini ikhlas karena Allah dan tidak lari daripada peperangan ini, maka baginya adalah syurga. Maka dia mengatakan, yang menghalang saya untuk sampai kepada syurga hari ini adalah korma yang ada dalam tangan saya ini. Ya, ini apa maksudnya? Saya tak nak buang masa makan korma untuk masuk pergi syurga. Letak itu korma, dia pergi jihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala, yang akhirnya adalah syahid di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Tak mau lambat untuk pergi ke syurga. Fahim tuan? Oleh hada dalam hadis Nabi SAW ketika berkata kepada Siti Aisyah tentang orang yang akan dihadapkan dengan kematian, semua orang tak mau kepada mati. Kata baginda Rasulullah, man ahabba liqa Allah ahabballahu liqa'ah. Barang siapa orang yang suka jumpa dengan Allah, maka Allah pun suka jumpa dengan dia. Apa maksudnya? Ketika seorang itu berada dalam keadaan naza, maka yang semua orang takut kepada mati. Tapi orang beriman bila mana ajal itu tiba dan naza, dalam keadaan naza, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan meletakkan kerinduan kepada Allah dan apa yang disediakan oleh Allah untuknya, sehingga dia mahu atau dia rindu atau dia suka untuk berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Man ahabba liqa Allah ahabballahu liqa'ah. Siapa orang yang suka untuk jumpa dengan Allah, Allah pun suka jumpa dengan dia. Siapa orang yang tak mau jumpa dengan Allah atau enggan atau tak suka jumpa dengan Allah, Allah pun tak suka jumpa dengan dirinya. Alladzina amanu wa tatma'innu alladzina amanu wa 'amilus salihati tuba lahum. Bagi mereka yang beriman dan beramal saleh, apa permintaannya untuk mendapatkan surga tadi? Yang salah satunya adalah pokok tuba, beriman dan beramal saleh. Seorang sahabat datang kepada Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, idza shallaitul maktubat wa sumtu ramadhana wa ahlaltul halala wa haramtul harama adkhulul jannah. Wahai Rasulullah, kalau saya salat fardu, puasa Ramadan, yang halal saya buat, yang haram saya tak buat, adakah saya masuk syurga? Katanya, ya, kamu akan masuk syurga. Kata sahabat itu, Badui itu mengatakan kepada Rasulullah, saya tak akan tambah ibadah saya lebih daripada yang wajib. Kata Nabi, qad aflaha wa abihi an sadaq. Kalau dia betul akan kata-katanya, dia akan dapat apa yang dijanjikan oleh Allah kepadanya, walaupun hanya buat yang wajib saja. Kalau saya sholat fardu, kata Nabi, kata sahabat itu, puasa Ramadan yang wajib dibuat, yang halal apa saja yang halal saya buat, yang haram apa saja yang haram ditinggalkan. Dari segi ibadahnya hanya fokus kepada yang wajib saja. Haram yang sesuatu yang diharamkan tak dibuat, yang halal dibuat olehnya. Adakah masuk syurga? Kata Badui itu. Kata Nabi, ya, kamu akan masuk syurga. Kemudian kata Badui itu, dia mengatakan, kalau begitu saya akan buat yang itu saja, yang tambah dengan yang lain. Kata Nabi, kalau dia betul, yang wajib ditunaikan dengan betul, yang haram ditinggalkan, yang halal dibuat, maka dia akan masuk syurga. Artinya seseorang itu diperlukan kesungguhan dan ketulusan di dalam beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis ini bukan memberitahukan kalau begitu tak perlu kita banyak ibadah, bukan begitu. Tetapi ingin memberitahukan bagaimana kemudahan untuk mendapatkan syurga dari Allah subhanahu wa ta'ala dengan apa yang diwajibkan untuk dibuat dan yang diharamkan untuk ditinggalkan.
alladzina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husna ma'ab. Dan bagi mereka yang beriman dan beramal saleh, tuba lahum, akan mendapatkan tuba, yakni syurga ataupun pokok dalam syurga, wa husnu ma'ab, dan sebaik-baik tempat kembali yang dimaksudkan adalah syurga. Walihada dikatakan bahagian daripada rukun iman adalah iman kepada hari akhirat, yaitu tentang perjalanan manusia menuju ke syurga dan ke neraka waliyadu billah. Wa kadzalika arsalna fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa 'alaihim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman qul huwa rabbi la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Demikian kami mengutuskan engkau wahai Rasulullah Muhammad pada satu umat yang sebelum engkau terdapat umat-umat yang telah kami utuskan kepada mereka para rasul untuk membacakan kepada mereka ayat-ayat kami atau wahyu yang kami wahyukan kepadamu, sementara mereka kufur kepada yang Maha Pengasih. Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan sunnatullah di atas muka bumi ini tidak berlaku kesesatan oleh manusia, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala akan menurunkan nabi yang menyelamatkan mereka, membimbing mereka, membawa hidayah kepada mereka. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, kana an-nasu ummatan wahidatan. Dulu manusia itu satu umat, dalam arti mereka semua beriman dan tidak ada yang kufur. Dan sejarah peradaban manusia dimulai dengan orang yang beriman. Siapakah manusia pertama yang menghuni bumi ini? Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa. Kedua-duanya adalah orang yang beriman. Dan kalau penghuni pertama di bumi ini beriman, munculnya kekufuran adalah kemudian. Tapi bukan kufur itu ada di bumi ini daripada sejak awal, tidak. Yang ada di bumi ini adalah orang-orang yang beriman, bermula daripada bumi ini dihuni oleh manusia pertama yaitu Nabi Adam, orang beriman. Munculnya kekufuran adalah di zaman kemudian. Bila muncul kekufuran? Kekufuran muncul pada zaman Nabi Nuh alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Maksiat antara Nabi Adam, maksiat pada zaman Nabi Adam dan Nabi Nuh ada. Memang kemaksiatan pun ada, dan maksiat pertama yang dilakukan adalah antara Habil dan juga Qabil. Ketika Qabil membunuh kepada Habil, itu adalah satu maksiat. Tetapi kekufuran kepada Allah tidak ada di zaman Nabi Adam, wala zaman anaknya Nabi Syith, dan seterusnya sampai muncul zaman Nabi Nuh. Disitulah munculnya pertama kekufuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kekufuran yang merajalela ketika itu, yang Nabi Nuh dihantar dan diutus oleh Allah untuk menyelamatkan mereka. 950 tahun Nabi Nuh berdakwah, tidak beriman kepadanya kecuali sedikit sekali, sehingga Nabi Nuh berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan setiap Nabi mempunyai ruang untuk berdoa kepada Allah. Kata Nabi Nuh, Rabbi la tadhar ala al-ardi minal kafirina dayyara. Wahai Allah, jangan engkau tinggalkan di atas muka bumi ini daripada orang-orang kafir seorang pun, yakni hancurkan sehancur-hancurnya. Innaka intadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Sesungguhnya kalau engkau tidak hancurkan mereka, mereka hanya melahirkan generasi yang hanya kufur kepada engkau. yakni generasi turun-temurun selama 950 tahun Nabi Nuh berdakwah, menyaksikan anak cucu cicit mereka orang-orang yang hidup di zaman Nabi Nuh, mereka tidak melahirkan seseorang kecuali lebih dahsyat daripada bapaknya yang kufur kepada Allah dan juga kepada Nabi Nuh alaihissalam. Maka Nabi Nuh berdoa, baik daripada mereka melahirkan zuriat yang kufur,
baik engkau hancurkan semua, jangan sampai mereka menjadi sebab melahirkan zuriat-zuriat yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, turun air daripada atas, daripada bawah yang tenggelamkan. Fama amana ma'ahu illa qalil. Tidak beriman kepada Nabi Nuh kecuali sedikit sahaja yang berada di dalam bahtera. Setelah ditenggelamkan semua, generasi bermula turun-temurun. Yang kedua bermula daripada zaman Nabi Nuh, itu pun yang ada dalam bahtera semuanya orang-orang yang beriman, tidak ada lagi yang kufur. Kemudian setelah turun-temurun zaman Nabi Nuh, baru muncul kekufuran yang berikutnya. Dengan demikian Allah Subhanahu wa taala memberikan pelajaran kepada penghuni bumi ini dengan dihuni oleh orang-orang beriman. Ketika muncul kekufuran, dibinasakan oleh Allah. Kemudian sisa orang-orang beriman, muncul kekufuran lagi, dan sampai zaman kita sekarang ini kekufuran adalah menyebar di mana-mana dengan berbagai macam keyakinan dan agama yang diyakini oleh manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman, demikian kami utuskan engkau wahai Rasulullah Muhammad kepada satu umat yang sebelum engkau sudah ada umat yang kami utuskan kepada mereka nabi dan rasul. Ayat ini menghibur kepada Nabi. Wahai Rasulullah Muhammad, kami utus engkau kepada satu umat yang umat ini kufur kepada engkau, menyakiti kepada engkau, memusuhi kepada engkau, menghina kepada engkau. Sebelum engkau pun juga sudah ada umat yang kami utus kepada mereka Nabi dan Rasul yang dikufuri, yang disakiti, yang diganggu, yang dimaki, yang dibunuh dan dihalau dan seterusnya. Ini adalah merupakan satu keadaan yang berlaku kepada para Nabi dan Rasul, pasti akan menghadapi cabaran dan tantangan daripada umatnya, yakni Nabi dihibur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bila mana menghadapi satu masalah dan masalah itu dikongsi sama oleh orang lain yang pernah mengalami masalah yang sama, maka kita pun akan terhibur karena kita tidak merasa keseorangan dengan masalah yang kita hadapi. Bila mana seseorang menghadapi masalah keluarga, lalu kita duduk bersama dengan orang yang pernah mengalami masalah yang sama dengan kita, dan dia memberitahukan begini, dia memberitahukan begitu, maka kita akan terhibur dengan nasihat dan juga pengalamannya dikongsi dengan kita, dan paling tidak kita merasakan kalau kita tidak keseorangan pada masalah yang kita hadapi. Ini Nabi dihibur oleh Allah bahwasanya engkau bukan keseorangan dalam hal ini, sebelum engkau pun juga menghadapi hal yang sama. Di sini Nabi menghadapi berbagai macam dugaan daripada umatnya, daripada mereka ingin membunuh kepada Nabi, menghalau Nabi, ingin memenjarakan Nabi, menyakiti Nabi, menghina Nabi, meletakkan kotoran di atas pundak Nabi, pelbagai macam mereka memusuhi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada Nabi agar supaya bersabar seperti mana umat yang terdahulu atau Nabi yang terdahulu ketika disakiti oleh umatnya, mereka pun juga bersabar seperti mana dalam firman Allah, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, sabarlah kamu seperti mana para nabi ulul azmi, yaitu ada 5 ulul azmi, baginda Rasulullah, kemudian Nabi Nuh, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Isa. 5 orang ini adalah Nabi yang digelari dengan ulul azmi. Ulul azmi maksudnya Nabi yang sangat penyabar. Maka Allah menyuruh kepada Nabi untuk bersabar seperti mana ulul azmi bersabar ketika menghadapi dugaan dan gangguan daripada umatnya. Di sini perlu kita mengambil iktibar daripada sejarah. Allah menghibur Nabi melalui sejarah, melalui kisah. Kita di dalam hidup tidak boleh lepas daripada sejarah terdahulu, khususnya sejarah-sejarah orang yang baik. Setiap masalah yang kita hadapi mesti ada contohnya pada masalah yang terjadi kepada generasi sebelum kita, daripada orang-orang yang baik, daripada para salaf. Oleh sebab itu perlunya kita membaca kisah, khususnya kisah para nabi dan rasul dan kisah para sahabat, ahli keluarga Nabi dan orang-orang yang baik, karena pada kisah itu kita akan mendapatkan
pelajaran dan i'tibar, seperti mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kisah kepada Nabi agar supaya Nabi mengambil pelajaran dan juga i'tibar. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa kadzalika arsalna fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatlu 'alaihim alladhi awhayna ilaika wa hum yakfuruna birrahman qul huwa rabbi la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada mereka yang kufur, dialah yakni Allah Tuhan saya, tiada Tuhan kecuali Dia, kepadanya saya bertawakal dan kepadanya tempat kembali. Nabi tidak dipaksakan oleh Allah untuk mengimankan semua orang, tapi Nabi diperintahkan untuk menyampaikan kepada semua orang. Adapun mereka menerima atau tidak, itu adalah hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian Nabi tidak ditaklif, tidak diperintahkan untuk mengimankan semua orang, tapi Nabi diperintahkan untuk menyampaikan kepada semua orang. Adapun kalau memaksa iman, tak akan mungkin berjaya, ya, karena yang hanya mampu melakukan demikian adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau menyampaikan, itu adalah tugas para nabi dan juga para rasul. Kalau mereka tidak mahu menerima, katakan kepada mereka, Tuhan saya Allah. Yani Nabi diberitahukan kalau mereka diajak beriman tak mahu juga beriman, kekallah kamu di dalam iman dan serahkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakada pada ayat yang ke-30 daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah. Telah datang kepada kamu rasul daripada diri kamu sendiri yang merasa berat kepada musibah yang menimpa kepada kamu, yang amat pengasih dan penyayang kepada kamu, yang bersungguh-sungguh untuk memberikan hidayah kepada kamu. Ini sifat Nabi. Fa in tawallaw, kalau mereka, yakni umat ini, tawallaw, berpaling daripada Nabi yang pengasih dan penyayang tadi, faqul hasbiyallah. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, cukup bagi saya Allah Subhanahu wa taala. Tugas saya menyampaikan saja. Tugas saya membawa wahyu yang diamanahkan oleh Allah kepada saya. Hasbi Allah. Cukup bagi saya adalah Allah Subhanahu wa taala. Alaihi tawakkaltu. Kepadanya saya bertawakal dan kepadanya tempat untuk kembali. Dan dalam hal ini kita tidak mampu untuk memberi hidayah kepada semua orang. Dan yang memberi hidayah adalah Allah Subhanahu wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Kamu tidak boleh untuk memberi hidayah kepada semua orang, tapi yang berhak memberi hidayah adalah Allah Subhanahu wa taala. Berharganya dan mahalnya nilai sebuah hidayah, dan yang mana kalau seseorang dapat jangan diabaikan karena khawatir hidayah tak kembali kepada kita. Oleh sebab itu di dalam Al-Qur'anul Karim dan menjadi amalan kita keseharian adalah kita meminta kepada Allah al-hidayah. Ihdinas siratal mustaqim dalam surat Al-Fatihah kita ulang 17 kali kurang-kurang dalam salat fardu sahaja. Belum lagi ditambah dengan salat sunnahnya. Belum lagi doa yang kita baca dulu di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini, yakni meminta hidayah juga. Belum lagi hidayah yang kita minta pada kunut salat subuh, Allahumma hdini, Allahumma hdina fiman hadait, juga meminta hidayah. Oleh sebab itu banyak kali setiap hari di dalam kegiatan ibadah kita meminta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kekerapan meminta hidayah adalah meminta kepada Allah tambahan hidayah dan meminta kepada Allah penjagaan akan hidayah yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena seseorang tidak dapat menjamin dirinya akan hidayah yang dia dapat, dan seseorang tidak boleh kondem kepada orang lain yang tidak mendapatkan hidayah kalau dia tidak akan mendapatkan hidayah selama-lamanya. Hidayah rahasia Allah Subhanahu wa taala dan hanya Allah yang tahu. Walihada di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam
kitab Arba'in Nawawi pun juga disebutkan, Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tsumma wa innar rajula la ya'mal bi'amal ahli al-jannah hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira', thumma yasbiq 'alaihi al-kitab fay'amal bi'amal ahli an-nar fayadkhuluha." Terkadang terdapat seseorang yang beramal, amalan itu boleh membawa dirinya ke surga, sehingga orang yang beramal tadi mendekati surga walaupun hanya satu hasta, lalu didahului oleh kitab yang dicatat oleh Allah, lalu dia berpaling padah melakukan perbuatan ahli neraka, lalu dia masuk ke dalam neraka. Wa innar rajula la ya'mal bi'amal ahli an-nar hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira' fa yasbiq 'alaihi al-kitab fa ya'mal bi'amal ahli al-jannah fa yadkhuluha. Dan mungkin ada seseorang yang dia melakukan amal perbuatan orang-orang ahli neraka sehingga dia hampir dengan neraka walaupun hanya satu hasta, lalu didahului catatan oleh Allah untuk dia berpaling untuk melakukan amal perbuatan ahli syurga, lalu dia beramal dan dia masuk ke dalam syurga. Nabi menjelaskan di sini tentang penghujung nasib seseorang adalah ditentukan dengan apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada catatan Allah. Kalau yang pertama tadi, orang beramal amalnya baik tapi penghujungnya belum tentu. Sebaliknya, orang berbuat di dunia mungkin tak baik tapi penghujungnya adalah belum tentu tidak baik. Ini adalah satu rahasia yang disembunyikan oleh Allah supaya kita tidak boleh memberikan jaminan kepada diri kita dengan ibadah yang kita buat kalau kita adalah confirm ahli syurga. Sebaliknya, dengan melihat orang-orang yang tidak baik, mungkin bermaksiat, mungkin banyak melakukan dosa, tidak boleh kita untuk menghukumnya. Ini adalah merupakan orang ahli neraka, penentunya adalah di penghujung. Ayat atau hadis ini menceritakan bahwasanya kedudukan seseorang itu di sisi Allah dinilai dengan penghujungnya. Al-ibratu bil khawatim, yang menjadi tolak ukur kepada selamat dan tidaknya seseorang di atas muka bumi ini, penghujungnya itu dalam keadaan apa. Selagi penghujungnya belum dipastikan, maka tak seorang pun dapat memberikan jaminan untuk dirinya ataupun untuk orang lain akan kebaikan ataupun keburukan. Oleh sebab itu, bila mana ini hadis mengajarkan kepada kita untuk tidak mudah merendahkan kepada orang lain ataupun memberikan cop kepada orang lain, ini pasti dia masuk neraka dan seterusnya. Ini adalah merupakan satu rahasia Allah akan nasib dan penghujung seseorang. Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Katakanlah wahai Rasulullah Muhammad, dialah, yakni Allah adalah Tuhanku, tiada Tuhan selain dia, kepadanya aku bertawakal, yakni berserah, wa ilaihi matab, dan kepadanya tempat kembali. Naam. Walau anna Qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta balillahi al-amru jami'a afalam yay'asil ladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a wa la yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'tiya wa'dullah innallaha la yukhliful mi'ad. Ayat yang ke-31. Dan sekiranya ada satu bacaan, yakni kitab suci, yang dengan bacaan itu gunung ganang akan bergoncang, atau bumi terbelah, atau orang mati boleh berbicara, itulah Al-Quran. yakni orang-orang kafir datang kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yakni dengan pandangan hina kepada Rasulullah, memandang rendah kepada Rasulullah. Apa pandangan mereka terhadap Rasulullah? Mereka melihat akan
kedudukan mereka orang-orang Quraisy dari segi hartanya dan juga kebangsawanannya, sehingga melihat kepada orang lain dengan apa yang ada pada dirinya yang tidak sama kedudukannya, maka akan dipandang rendah olehnya. Orang-orang Quraisy yang bangga dengan harta, yang bangga dengan kepimpinan dan kedudukannya, akan merendahkan orang yang tidak berharta dan tidak mempunyai apa-apa jawatan. Demikian yang menjadi satu sifat kepada orang yang sombong dengan kedudukan dan juga dengan harta, akan memandang rendah kepada orang lain yang tidak mempunyai jawatan atau yang tidak berharta. Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran pernah melantik panglima atau pemimpin daripada kalangan orang yang tidak berharta dan daripada kalangan orang sederhana. Maka ketika dilantik oleh Allah menjadi pemimpin, orang-orang yang menolak adalah orang-orang yang berharta dan orang-orang yang mempunyai jawatan. Siapakah pemimpin yang dilantik oleh Allah dalam Al-Quran? Talut. Talut salah seorang daripada pengikut Bani Israel, hidup di zaman Nabi Daud. Hidup di zaman Nabi Daud, ketika itu Nabi Daud belum lagi diangkat menjadi nabi. Waktu itu Bani Israel diperangi oleh golongan orang-orang yang zalim, merampas tanah mereka dan kekayaan mereka, sehingga mereka Bani Israel datang kepada Nabi yang diutus oleh Allah di zaman itu sebelum Nabi Daud, mengatakan, jom kita mesti ada seorang pemimpin yang memimpin kita. Mintalah kamu petunjuk kepada Allah agar supaya Allah melantik di antara kita seorang pemimpin. Maka Nabi itu berdoa kepada Allah dan Allah menurunkan firman-Nya kepada Nabi tersebut kalau Allah melantik seorang bernama Talut. Innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Dalam Al-Quran, sesungguhnya Allah telah mengutuskan untuk kamu seorang bernama Talut menjadi raja. Talut ini daripada keluarga yang bukan termasuk orang-orang bangsawan dan bukan termasuk orang-orang yang berharta, daripada kalangan orang biasa. Innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah telah memutus kepada kamu Talut sebagai raja. Kemudian Bani Israel mengatakan, anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Kata Bani Israel, bagaimana dia boleh menjadi raja kepada kami, sementara kami lebih berhak untuk menjadi raja, dan dia adalah orang yang tak punya harta. Tadi datang kepada Nabi minta agar supaya Allah lantik pemimpin. Allah sudah lantik pemimpin, mereka mengatakan ini orang tak layak jadi pemimpin. Bukankah dia yang minta kepada Allah untuk dilantikkan pemimpin? Allah lantik pemimpin, ditolak pula. Sebab yang kedua, walam yu'ta sa'atan minal mal. Dia tak punya harta, macam mana dia boleh menjadi pemimpin? Apa yang menjadi sebab kepada mereka Bani Israel menolak Talut untuk menjadi pemimpin? Disebabkan oleh karena dipandang rendah dan juga karena tidak berharta. Disinilah bahaya kalau seseorang menilai orang lain dengan harta dan jawatan. Selagi orang memandang orang lain dengan hartanya, dia akan memandang kepada orang-orang berharta sahaja yang mulia dan perlu untuk dihormati, dan akan memandang rendah kepada orang yang tidak mempunyai harta. Bagi kita yang diajarkan oleh Nabi tentang kedudukan seseorang yang mulia di sisi Allah adalah bukan karena harta ataupun karena tahta, tapi kemuliaan seseorang adalah dengan perkara yang dimuliakan oleh Allah, baik itu karena ilmunya, baik itu karena ibadahnya,
itulah yang menyebabkan seseorang dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama juga yang berlaku kepada bangsa Quraisy yang memandang rendah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan melihat kepada Rasulullah ini budak semalam istilahnya, yakni tidak mempunyai istana, tidak mempunyai kebun, tidak mempunyai mata air yang indah. Bagaimana boleh mengajak kepada kami untuk beriman kepadanya? Seakan-akan mereka orang-orang Quraisy mahu Nabi sesuai dengan kriteria mereka. Apa kriterianya? Punya istana. Apa kriterianya? Mempunyai kebun yang penuh dengan tanaman dan buah. Apa kriterianya? Mempunyai sungai yang mengalir dengan deras dan indah serta jernih airnya. Mereka nak Nabi ikut mereka punya kriteria. Yang utus Nabi itu kamu atau Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mentaliti seseorang itu bila mana menilai seseorang dengan harta ataupun kebendaan akan menjadi salah kaprah kata orang, sehingga merendahkan orang yang mulia ataupun memuliakan orang yang hina di mata Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga maka dalam hal ini mereka menyoal tentang Rasulullah SAW dengan berbagai macam soalan. Katanya, bagaimana dia menjadi Nabi sementara dia jalan pergi ke pasar? Kata mereka orang-orang kufar Quraisy, bagaimana dia menjadi Nabi? Kenapa tidak diutus kepada kita Nabi yang mempunyai istana dan mempunyai tanaman dan mempunyai sumber air ataupun sungai? Kemudian yang lain lagi mereka mengatakan, kami tidak akan beriman kepada kamu kecuali kamu naik pergi ke langit. Yani kami nak tengok. Dan kamu turun daripada langit, kami nak tengok juga. Kami pun belum tentu beriman kecuali kamu bawa surat atau kitab daripada langit. Yakni degil yang sudah lebih daripada batasan, melampaui batas sekali. Lalu Nabi bersabda, hal kuntu illa basyaran rasula. Saya ini manusia yang diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak perlu nak memenuhi permintaan kepada mereka, karena permintaan itu bukan permintaan betul untuk beriman, permintaan yang menunjukkan kedegilan mereka kepada Nabi SAW. Bukan Nabi tak mampu untuk pergi ke langit setelah Nabi Diisra dan Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukankah peristiwa Nabi pernah naik pergi ke langit dalam peristiwa Isra dan Mi'raj untuk menjadikan air mengalir? Jangankan air mengalir daripada tanah, Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan mukjizat kepada Nabi. Air keluar daripada jari-jarinya memancut sehingga air itu penuh tumpah. Nabi sahabat minum sampai usap kepada badannya. Sekian ratus para sahabat boleh minum daripada air yang memancut daripada jari-jari Nabi SAW. Jangankan daripada tanah. Kalau untuk hanya tanaman ataupun istana, Allah Subhanahu wa ta'ala menawarkan kepada Nabi yang lebih daripada itu. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kata baginda Rasulullah, arada alayya rabbi an yaj'al badha'a makkata dhahaban. Allah menawarkan kepada saya untuk dijadikan satu kawasan namanya Badha. Satu kawasan itu akan dijadikan emas. Bukan hanya istana, bukan hanya kebun, bukan hanya air mengalir. Ini satu kampung, satu daerah, satu wilayah akan dijadikan emas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk Nabi SAW tanpa kurang darjat Nabi. Tapi Nabi tak mau. Saya ingin lapar satu hari untuk saya bersabar, dan kenyang satu hari untuk saya bersyukur, kata Nabi SAW. Dan permintaan mereka bukan Nabi tak mampu untuk meminta kepada Allah agar supaya ditunaikan, tetapi karena permintaan itu bermotifkan degil, maka tak perlu untuk melayan kepada orang yang degil. Demikian juga kalau kita berhadapan dengan orang yang degil, jangan layan kepada mereka seperti mana para Nabi tidak melayan kepada orang yang degil. Walau anna Qur'anan, tengok apa mereka minta. Walau anna Qur'anan suyirat bihil jibal. Kenapa Nabi ini tidak membawa satu ayat-ayat Quran
bacaan-bacaan yang kalau ayat itu dibaca, gunung ini boleh tercabut, au qutti'at bihil ardu, atau bumi ini boleh terbelah, au kullima bihil mauta, atau dengan ayat itu orang mati boleh hidup dan boleh mendengar bacaan Quran dan menjawab kepada orang yang membacakan kepada Al-Quran. Apa yang diminta? Tercabutnya gunung, terbelahnya bumi atau tanah, dan hidupnya orang mati. Ya, ini satu permintaan yang bukan nak kata logik, dia tak punya akal, tapi permintaan itu dasarnya adalah degil dan tidak mahu beriman kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah menjawab, balillahil amru jami'a. Semuanya adalah perkara kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afalam yai'asil ladzina amanu, tidakkah orang-orang yang beriman itu mengetahui apa yang sepatutnya diketahui oleh orang yang beriman? Allau yasha'ullahu lahadan nasa jami'a. Kalau Allah berkehendak, pasti Allah akan memberikan hidayah kepada semua orang. Akan tetapi la yazalul ladzina kafaru, sentiasa orang-orang yang kufur akan ditimpa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala azab dan musibah, atau akan menimpa kepada tempat yang berhampiran dengan negeri mereka atau rumah mereka, sehingga datang janji Allah, yakni hari kiamat. Sesungguhnya Allah tiada mengingkari janjinya. Artinya apa? Di setiap zaman mesti ada orang yang tidak mahu beriman. Di setiap zaman mesti ada orang yang mengganggu, menyakiti orang yang beriman. Di setiap zaman mesti ada orang yang mencabar dan menjadi halangan kepada orang-orang beriman untuk istiqamah di dalam al-iman. Afalam yai'asil ladzina amanu, tidakkah orang-orang beriman menyadari bahwasanya bila mana Allah berkehendak, Allah akan memberikan hidayah kepada semua orang. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadi saya ketengahkan tentang berharganya satu hidayah. Kalau Allah berkehendak akan memberi hidayah kepada semua orang, tapi hakikatnya kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebahagian yang diberi hidayah, sebahagian tidak mendapatkan hidayah. Yang kita risaukan adalah kita tidak termasuk daripada orang yang mendapatkan hidayah. Oleh sebab itu kita diperintahkan sentiasa meminta hidayah untuk kekal dalam mendapatkan hidayah, atau ditambahkan lagi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sebab kita minta banyak hidayah? Satu, hikmahnya adalah minta tambahan hidayah. Yang kedua, minta dikekalkan di dalam al-hidayah. Itu sebab kenapa kita minta banyak kali al-hidayah. Dan di dalam Al-Quranul Karim kita diajarkan oleh Allah untuk bersyukur akan nikmat al-hidayah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah yang memberikan hidayah kepada kami ke atas ajaran yang benar ini, yakni agama ini. Kalau bukan karena hidayah daripada Allah, maka kami tidak akan mendapatkan hidayah. Hidayah adalah kembalinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afalam ya'asil ladzina amanu an law yasha'ullahu lahadan nasa jami'a wa la yazalul ladzina kafaru, dan orang-orang kafir akan ditimpa satu musibah di dunia ataupun di akhirat. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tiada akan mengingkari janjinya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda dalam hadis, "Ma min nabiyyin illa waqad utiya ma amana ala mithlihi al-bashar wa innama kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allah ilayya fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah." Tidak ada seorang nabi melainkan akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebab yang menjadikan pengikutnya beriman kepada nabi tersebut, dan saya telah diberikan oleh Allah wahyu yang diwahyukan kepada saya. Saya mengharap saya termasuk daripada orang yang paling banyak pengikutnya di hari kiamat.
setiap nabi mendapatkan mukjizat daripada Allah, yang dengan mukjizat itu ramai pengikut yang akan beriman. Nabi Musa diberi oleh Allah mukjizat tongkat yang boleh berubah menjadi ular, ataupun tangan yang boleh mengeluarkan cahaya, ataupun terbelahnya lautan, dan batu yang dapat mengeluarkan air, dan makanan al-manna was-salwa. Dan itu bahagian daripada mukjizat yang dizahirkan oleh Allah kepada Nabi Musa, agar supaya Bani Israel beriman kepada Nabi Musa alaihi wa ala nabiyina Abdullah salatu wassalam. Allah memberikan mukjizat kepada Nabi Isa, dapat menghidupkan orang mati, dapat menyembuhkan orang buta, dapat menyembuhkan orang terkena penyakit sopak, dan seterusnya. Ini bahagian daripada asbab agar supaya pengikut Nabi Isa beriman kepada Nabi Isa. Oleh kerana mukjizat itu sebab untuk mengimankan orang lain kepada Allah Subhanahu wa taala melalui nabi yang diutus, nabi pun diberikan oleh Allah mukjizat. Akan tetapi dalam mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada nabi berbeza dengan mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada nabi-nabi yang lain. Mukjizat yang Allah berikan kepada nabi-nabi yang lain berakhirnya dengan wafatnya nabi itu. Tapi mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad berkekalan walaupun setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat itu adalah mukjizatu Al-Quran Al-Karim hingga hari ini. Bermula daripada diturunkannya Al-Quran kepada Rasulullah 14 abad yang lalu sampai sekarang, dari segi bacaannya kekal seperti mana dibaca oleh Nabi. Dari segi penulisannya masih kekal dalam bahasa Arab, dan tidak diperbolehkan seseorang membaca Al-Quran dengan bahasa selain dengan bahasa Arab, selain daripada bahasa Arab terjemahannya, tapi tidak mendapatkan ganjaran bacaan Quran kalau membaca terjemahan. Bismillahirrahmanirrahim dibaca dengan nama Allah yang Maha Pengasih dengan Maha Penyayang. Ganjarannya pada huruf Arabnya, bukan pada terjemahannya. Adapun membaca terjemahan untuk sebagai ilmu, dapat pahala untuk mendapatkan ilmu. Tapi untuk mendapatkan pahala bacaan Quran, karena mesti dibaca dengan bahasa Arab. Walihada dalam menjadi perbedaan pandangan ulama, kalau orang memindahkan huruf Arab kepada huruf Rumi untuk dibaca. Huruf Arab dialih bahasa kepada huruf Rumi, yakni Bismillah ditulisnya B-I-S-M-I-L-L-A-H, yang seperti itu. Dan Ar-Rahmanir-Rahim, bagaimana kita nak membezakan antara ha dengan ha, kemudian nak tulis kha, a, kemudian gha, nak tulis macam dad, dha, macam mana nak tulis zal dengan za. Tak mungkin untuk diungkapkan dalam tulisan Rumi. Oleh sebab itu, semua umat Islam bila mana ingin membaca Quran, kena belajar huruf Arab, supaya membaca Quran dengan huruf yang diturunkan oleh Allah dengan bahasa tersebut, dan hurufnya juga yaitu huruf Arab. Salah kalau seseorang mengatakan bahwasanya bahasa Arab ini bahasa orang Arab. Dulu mungkin ya, tapi karena Allah telah memuliakan bahasa Arab itu dengan Quran, dan Quran itu adalah kitab umat Islam, bukan kitab orang Arab saja, maka dengan demikian bahasa Arab, bahasa Al-Quran, bahasa ahli syurga, bahasa umat Islam. Perlunya kita belajar bahasa Arab bukan semata-mata karena bahasa orang Arab, tetapi karena ini bahasa Al-Quranul Karim, firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam, hatta ya'ti wa'dullah innallaha la yukhliful mi'ad. Naam. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ. Ayat yang ke-31 yang terakhir atau yang ke-32. Dan sesungguhnya telah diperolok-olokkan beberapa rasul sebelum kamu, wahai Rasulullah Muhammad, maka aku beri tangguh kepada orang kafir itu, kemudian aku binasakan mereka,
alangkah hebatnya seksaanku itu. Walaupun berlaku penghinaan kepada Nabi, walaupun berlaku permusuhan terhadap Nabi dan peperangan terhadap Nabi, merendahkan dan menghina kepada Nabi, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menghukum kepada mereka, bukan berarti Allah tidak mahu menghukum kepada orang yang berbuat satu kesalahan yang besar dengan menghina Nabi dan Rasulnya Allah. Akan tetapi Allah menunda hukuman itu, yang kalau hukuman itu ditunda oleh Allah, tentunya hukumannya lebih dahsyat berbandingkan kalau hukuman itu dipercepat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hukuman itu kalau ditunda oleh Allah mempunyai dua sebab. Yang pertama, mungkin orang yang akan dihukum kembali kepada Allah dan bertaubat, maka dalam hal itu dengan dia akan terselamat daripada hukuman. Yang kedua adalah ditunda oleh Allah agar supaya akan diberikan hukuman yang lebih dahsyat berbandingkan kepada hukuman yang dipercepat. Karena dengan ditundanya hukuman, semakin banyak perbuatan penghinaan dan perbuatan jahat itu dilakukan, semakin besar hukuman yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepadanya. Walihada innallaha yumhil wala yuhmil. Allah itu mempunyai sifat menunda hukuman, tapi Allah tidak pernah lupa dan alpa kepada sesiapa yang akan dihukum daripada mereka yang bermaksiat dan derhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Sesungguhnya Allah menunda hukuman kepada orang yang zalim, yang kalau dihukum oleh Allah maka tiada akan terlepas daripada hukuman Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kurangnya kezaliman yang dilakukan oleh Qarun, yang suka menunjuk-nunjuk dengan harta dan juga kekayaannya? Apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepadanya? Yang dihukum bukan hanya Qarunnya saja, dia dengan hartanya sekali. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Khasaf itu bumi ini terbelah dan dia dengan hartanya masuk dalam sekali. Lepas itu tutup, yakni ditenggelamkan, dimakan, ditelan oleh bumi. Apa kurang zalimnya Namrud? Allah Subhanahu wa ta'ala hukum dengan nyamuk. Nampaknya nyamuk, tapi nyamuk itu masuk ke dalam hidungnya atau telinganya dan tak keluar. Dia bekerja di dalam. Nak dikeluarkan tak boleh. Semua doktor dipanggil nak keluarkan, tak berjaya. Sehingga tak boleh untuk tidur kecuali hantukkan kepalanya ke dinding sampai berdarah, sampai pada akhirnya dia tak larat sampai mati, hanya dengan nyamuk. Apa kurang zalimnya Fir'aun, yang pada akhirnya ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke dalam lautan. Tapi semasa hidupnya, salah seorang dalam satu sandaran sejarah atau mengatakan Fir'aun tak pernah sakit. Apa kurangnya nikmat yang diberikan oleh Allah kepadanya? Adakah dengan nikmat yang diberi dan sifat derhakanya Fir'aun terhadap Allah, dengan tidak diturunkan adab dengan segera, maknanya Allah memanjakan kepada Fir'aun? Tak, bukan dimanjakan, ditunggu waktu yang sesuai untuk diadab dengan sehancur-hancurnya, sehingga Fir'aun, bukan Fir'aun saja, dengan tenteranya, dengan semuanya sekali, ditenggelamkan oleh Allah. Istananya, hartanya tertinggal semua. Watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in. Berapa banyak daripada tanamannya, kebunnya ditinggalkan, orangnya dah tak ada. Idzan Allahu yumhil wa la yuhmil. Allah menunda, tapi Allah tidak pernah alpa untuk menghukum kepada sesiapa yang berhak untuk dihukum. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala
melindungi kita daripada hukuman Allah, dan menjadikan kita orang mendapatkan hidayah, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dianugerahi oleh Allah penghujung yang baik dengan husnul al-khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. InsyaAllah kita berdoa juga untuk kita semua agar supaya kita mendapatkan ilmu bermanfaat pada hari ini, insyaAllah diberikan sinaran oleh Allah dengan cahaya Al-Quranul Karim, diberikan pemahaman yang lebih dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita sehat walafiat, panjang umur dalam keadaan taat insyaallah, dan dianugerahi husnul khatimah. Kita berdoa mudah-mudahan Puan Aisyah binti Abu Bakar yang sekarang berada di hospital karena mengidap kanser leukemia, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kesehatan dan kesembuhan kepada Puan Aisyah. Allahumma shfi mardana wal muslimin wa afi mubtalana wal muslimin. اللهم اشفها شفاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وأن يشفيها. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وأن يشفيها. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وأن يشفيها. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وأن يشفيها. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وأن يشفيها. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وأن يشفيها. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا وأن يشفيها. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم من الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.